oya Sat B arakora kandi arakora cyane kandi ibikorwa byiza ariko rero ariyo abamusumba ariyo abapeti bakora kandi bakora cyane kandi rero ikintu nyamukuru je simbona ukuntu twogira comparison ya Big Fizzo na Sat B kubera iki tohaba iyo comparison nayihari kandi nayizoba kabisa kubera ndavyaho Big Fizzo akuye muziki ndundi nawe ugejeje niveau yarafise mu muziki ndundi nawe ageze ariyo nawe Sat B akuye muziki ndundi aho yavuye nawe ageze ariyo difference niniya cyane mwaramutse cyangwa mwiriwe bakunzi bandaho TV nkuko bisanzwe ni MC andi kuri micro kuri kamera turi kumwe na David uyu munsi nkuko twama tubikora tubakorera ibintu biryoshye ibiganiro bitesa sana twagendeye abafana babiri bakomeye umwe asanzwe ari muri team Bant Boy Forever undi muri team Satura Forever ni bamwe bazi byinshi ku baririmbyi babo twabagendeye kugira tumenye amakuru menshi mutabamunsi nimwibagire ko muri kumwe na wa murovya tigera swatinga twagiye cameraman ndakuramukije bro safi bro kandi uraberewe sana asante sana boss mu makuru ndonka nk'umurovya tigera squatting ngo muri no miss ukaza kubera ko ari Sat B kuvika ukuntu ngo ni wakwambika yego ndavyemeza muri team Satura bambika wowe wenyene oya nabandi ni sawa arabafata byenye neza cyane uhora wiyumva guti nkiyo wambaye icyambagwa Sat B kuguriye kandi umufani wiwe numva njyoyo cyane ni kihe kintu ubona ko ukora kikamutusha gatuma afise kugufasha ni byinshi cyane bivana na support no kwene ndamusupportinga kwene nanje nda ngerageza kugira ngo bikorwa byiyo bishike kure haba ahantu hose ku mbuga zose nawe ndakuramukije bro yego murakoze umeze neza yego ndakomeye kabisa uraberewe sibanga merci beaucoup nguma numva ngo Fizzo mubo yambika nawe urimo nivyo kabisa nikiye kintu wakoze cyatumye Fizzo akugomwa nk'umufani wakaza bikashika kakwambika bo kuvyukuri sinajenga kuri micro kugira ngo mbeshe jewe ndumufani wa Big Fizzo cyane kandi kugira ngo ndakubwire ngo yanyambitse ukunuku sivyo naje nka kusema nije hapa ku micro sikukuja kwa micro yako kusema nianze sema bantu bwana saidia hivi na hivi hapana ni kuja hapa ajili ya kuongelea kazi ya Bant Boy. Kazi ya Bant Boy kwa sasa inakaaje? Ina msimamo gani kwa muono wako na kwa muono wa kila mtu? Kila fani wa Buja Flava. Bant Boy nikisema nianzie kwa Big Fizzo. Big Fizzo na nikasema anasimama mzuri sana muziki wa Burundi. Nikisema nitazame chini mahali ambapo anatoka na kwenye anafikisha muziki sana anatangaza jina ya nchi nje ukuna duzi ibendera ry'igihugu hanze y'igihugu no makungu hose aho akuye muziki ndundi naho awugejeje ni ibintu bitoroshe kuri wewe ariko kuri twese Batman Sat B nkuko mugenzi wacu atubwiye Fizzo ukuntu reka aratwara umuziki ndundi ni ibintu biri hejuru wewe kuri Sat B gute aranawe aragerageza ari munsi ya Fizzo cyane siko ndabibona jewe ubibona gute je mbona ko Sat B ari hejuru akarorero nkuko yatanze akarorero je uko no utanga akarorero nuko kuntu tubona indirimbo za Sat B ziza zifise point nini ugasanga ni indirimbo irikira fatisha ahantu hose ugasanga ni indirimbo abantu bashobora kwifata ama video ugasanga ni indirimbo umuntu uwari we wese haba ngaha mu gihugu cyangwa mu gihugu duhana imbibe bashobora kuvuga bati Sat B yakoze indirimbo nziza nico gituma ndemera ko Sat B ari we nova ko afise umuziki mu ntoki gushika ino saha new song Sat B ni Gacugere Gacugere turayisubirako gato nubwo tako tubona amasanamu ariko bivaye nuko twebwe turabarovyi kandi iyo turovye dushira mu mutwe tuba twibuka amasanamu ko bameze kandi nawe nk'umufana w'ubuyazi kandi n'umufana wa Bant Boy umufana wa Bant Boy n'umufana ayongera ka umufana wa Indundi music yego ni kuvuga ko Gacugere biravugwa ko harimwe amakopi ukuntu turavye ngo nka jeje baratanga karorero wewe bifata gute kwanza ni kubibona canke uko no kubesha mu bisanzwe mu muziki uhene bimeze ngerageje kugira ngo ndagusigurire neza kopi usigurira abakunzi b'umuziki ndundi abakunzi b'umuziki ndundi
kuvuga ngo yo bari copy ya jeje sivyo cyane gose ubumenyuza nagende akurikirane yandike Gacugere by Sadbishing Benturo araza kwibona nta copy irimo ya jeje turavye na uvuze copy na ba Diamond abantu bakomenga muri Tanzania barakubita amakopi y'abarimvyi bo hanze ariko ntacyo vyica ariko ko wemeye ko ba Diamond bakubita copy emera ko na Sadbi ashobora gukubita copy nta copy igeza kubita ariko navuze emera ko nawe vyo shika kubita kuko Diamond arayikubita kubera iki Sadbi atoyikubita ntaco vyo kwica ariko yo ikubita vyoshika gakubita copy nawe nkuko abandi bakubita amakopi ariko ubu nta copy igeza kubita kuri Gacugere wewe yakira gute ubona ko ifise intambwe yawe mu gihugu cy'u Burundi cyangwa hanze Gacugere ni indirimbo mbona yuko ifise ikintu kinini uravye ukwene yasohotse uravye video yayo uravye ukwene yakunzwe ngira nivyo bibonera Sadbi amayana vyivugiye ubona ko amakava menshi yataye gusohoka indirimbo z'abandi bantu bagomba gusohora iyo Sadbi bare kwigikorwa haraza abandi bantu bakavuga bati bagasora amakava yabo kubera Sadbi yamaze kurikura akarero ni bande ni benshi bariko basora amakava akarero bavuge nta kibazo ni benshi nta kibazo bavugana batatu no bandi kunda barengira karimbi kandi no bandi kava yabonetse iravugwa ati nabonye kava yanuzeye nabonye kava Loriro nabonye kava MC andisepa ivyo birumvikana ariko nova ko no bandi kunda ba promotion y'indirimbo no bandi kunda ndaba supportinga cyane ariko ugiye nawe urabibona ndazi ko nawe bizi andi urabizi ni kuvuga ko Sadbi Gacugere uyihaye ikibanza kinini iragikuye vy'ukuri iragikuye neza cyane uko ni indirimbo ubona neza yuko yanditse neza ndetse ni indirimbo ubona ko ishobora kuja bukanze y'igihugu bivanye no kwene ubu turi muri East Africa urabona yuko ari indirimbo iri mu Congereza ari indirimbo iri mu Giswahili n'ikirundi kirimo urabona ko ari gito yaradusigarije mu kirundi abantu badashobora kumenya batazi Giswahili bashobora kumenya ikirundi kirimo ariko turavye Congereza kirimo ni Giswahili kirimo kirajabuka hanze kigashika Tanzania kigashika Nigeria ukumva neza ko bomba ico yashatse kuvuga bro nkuko bisiguye we ni kuvyumva nawe kuri irya ndirimbo ya Gacugere kuko indirimbo Gacugere nti presenta Sadbi gusa i presenta umuziki w'umurundi indirimbo y'umurundi tuba dukwiye kuyiga ko no kuyivuga ko byinshi nawe ubibona gute kubgaho irya ndirimbo ya Gacugere ndavye beat yayo ifise beat nziza cyane ndavye amasanamu ifise video nziza kandi nziza cyane ariko ndavye lyrics yayo amajambo ni makololo nivugali wa makololo mugani wa Ismaili harimwe amajambo amwe atumvika maneno yenye yasikiliziki donc histoire ya muziki kabisa sio muziki sio muziki au kwa muziki wa niveau ya Sadbi kwa nafika eko ule kwa muziki wa Sadbi kabisa bora tangifa Benturo featuring Sadbi ingekuwa sawa ingekuwa bora kuliko unataka kumaanisha kuwa ile ngoma haiko level ya Sadbi labda kwa ahageze ni level ya Benturo basi ndio ingekuwa afadhali ndio tukienda na Farias burya FIZZO heruka gusohora indirimbo ya Guyanje niya herukira ko yiwe FIZZO ndi Guyanje ni heruka nimba nihenze ngira ngo bihenze niyo hakurikira ya Binuari ni akili nivyo Guyanje ushaka kubona yuko ujya Gacugere ishobora gusiga Guyanje ya FIZZO oya na gato oya niko ubibona wewe niko tubibona nawe ubibona gute Gacugere wewe ubona gute Guyanje nubwo hamaze amezi atari make Gacugere igiye gukora ikigire gwane na Guyanje kuko ni imwe mu ma hit song Guyanje sa nitubeshana ndavyemeza kari hit song kandi ni good song ariko turiko turaba Gacugere ni indirimbo irikira traversa cyane irikira irashikano hakomeye cyane ngira nivyo bibonera nimba kurikirana imbugu uri kurayibona uravye ni indirimbo yashitse ikundwa cyane gose ni indirimbo ndetse na Kembi wenyene yabivuze ati umuntu wese yumva indirimbo aze kurika video yifate video urabona ko ari ama challenge menshi ariko araba kuri irya ndirimbo urabona ko ari indirimbo irikirashika mu mitima y'abantu kandi tuvugana ukuri yuko Sadbi mu ndirimbo yahora yirimba keshi wasanga ziri mu Kirundi
ariko ubunye arikaragerageza kugira ngo ashiremo cya cyongereza kugira ngo wa mu Tanzania aze kumva yuko ari Sadbi cha Giswahili gishike muri Tanzania gishike hose ni indirimbo mbona ko izoshika ku rwego rukomeye kubwiye kuraba n'ama views ari karaduga cyane gushika ino saha. Sadbi wo mu kibanza ca kangahe mu gihugu cy'u Burundi nka wewe kubgawe nk'umufana wiwe ukamuha ikibanza ca kangahe mu Burundi muri Buja Flavor nk'umufanzi w'umuziki ndondi? Sadbi umuziki ofise mu ntoki brother tuvyemeranye. Ushaka kuvuga sinahuye ushaka kuvuga aufise mu ntoki aufise mu ntoki no kuvuga ndamu ikibanza ca mbere mu muziki ndundi mu muziki ndundi nkaje nk'umufana ndamu ikibanza ca mbere. Uwa kabiri ucugira nde? Ugira kabiri ntawo hari ahubwo haza ugira gatatu. Uwa kabiri ntawo hari ugira gatatu. Ninde wa gatatu? Uwa gatatu nawe nacaye yumva ninde? Ariyizi. Oya nawe yizi dushaka umuvuge kuko na Sadbi wamuvuze. Oya no ndamurengera karimbi. None Sadbi wo n'umurengera ari wambajije. Wa kabiri ntawo ariko. None kibaca kabiri ugihande. Kibanza cya kabiri. Arashobora kuba ari nyuma ugira kabiri ugasanga wa kabiri ntawo hari. Kuko hariho babiri bameze gutya bari nyuma. Ariko bari ku ruhande rwa gatatu. Tugomba turaba kumwe yosimbiza ku buryo ava kuri true hanyuma aze kuri degere Sadbi. Abo rero babiri nibo nashaka ntaco. Abo babiri bambwiye. Abo bariko baragwanira ikibanza cya kabiri ninde nande? Abo bariko gwanira ikibanza cya kabiri barahari. Bavuge nta kibazo. Turi kuri media aba dufise no ndabarengeye cyane. Nta kibazo bavuge. Wewe ni barakurengera. Oya sinanje sindabikunda. Ugomba batuke? Ndumukiriso. Ugomba batuke? Ndabikunda. Oya ugomba batuke? Sindabikunda. Uri kutanga muono wako. Donc comparaison yiwawe. Niyo uri kuragira nta kosa ririmo nta utuka kuvuga izina ry'umuntu sinumva ko bumuhombeje ndibaza nta cyabahombe kandi umuvuze uko uvuga ko utamututse nta c'est pas un problème nta kosa ubukoze we ntacyo promotion ndayemeye ubu muhaye promotion ndayemeye wamaye amafaranga ndakuriha ntunyizeye ntunyizeye sindabavuga vraiment ariko bariko baragwana ikibanza yego basho kibanza cya gatatu kandi dushaka umwe muri abo cyo kibanza cya gatatu hanyuma gisimbire mu umwe hanyuma kurikire Sadbi. Okay Fishuta Sadbi no wa mbere yarafashe umuziki ndundi mu minwa we ni kubibona? Aho yana gato uwo bibona gute? Bo nkuko mugenzi wanjye yabivuze ngo Sadbi ngo afise umuziki mu maboko yiwe iyo ufise ikintu mu maboko cyo koroka ariko Big Fizzo afise umuziki mu maraso. Afise umuziki mu maraso. Ego. Ni kuvuga ko we ntuzomuvamo. Oya. Umuha ikibanza cya kangahe mu Burundi? Nkuko tubizi, nkuko bizwi Big Fizzo no wa mbere. Uwa kabiri nawo hari, uwa gatatu nawo hari. Uwa kane nawo hari nkuko yabivuze mu ndirimbo yiwe yafye. Ego. Hari wa kangahe umukurikira cyangwa kangahe? Nkuwa 20. Akabazo kanyuma kumuri tuce dusezerana ndakabaza mwese umubabaro guyanje na gitari Plasma nka wewe nk'umufani indundi music. Indirimbo ya mbere ni guyanje, ya kabiri ni gitari, ya gatatu nayo nzi. Yego Platman nk'umufani wa indundi music uragira Plasma gitari guyanje umubabaro Plasma yawe Boje kuri Plasma yanje ntiriwe ndapfa ngo fana naka dukuyemo fanatisme kubera nko yavuze muri rusangi kugira ngo turonke ingene tubone ingene twoteza umuziki imbere ndundi novuga ko indirimbo yozu bwa mbere ni umubabaro iya kabiri novuga ko ari gitari ya Loriro iya gatatu novuga ko ari iyo guyanje ya Big Fizzo. Hit song muri zo zitatu ya mbere umubabaro. Hit song muri zo zitatu guyanje ya gitari DJ Plasman ndagushimire cyane murakoze namwe. Akajambo kanyuma kumbure woba wibagiye ugashikirize abafani ba Team Saturn n'abafani ba Ndaho TV cyo kimwe n'abafani mu muziki ndundi bose. Je cyo no akajambo no batekerera nk'abafani b'umuziki novuga ko twoguma dushikira umuziki ndundi ndetse tukanashigikirana hagati yacu nk'abafani tutaravye umufani kanaka ariko ukuri tukakuvuga. Shuta akajambo kamwe kuri Band Boy yose
akajambo kamwe kuri Ndaho TV, akajambo kamwe kuri abafani bose b'umuziki ndundi. Icambere reka ndabashimire Ndaho TV kuri iki kiganiro kuri ahantu mwatugendeye, turabashimiye cyane. Muri muziki ndundi nosaba ko abantu bose twese abafani b'umuziki ndundi twofatana mu mugongo tugateza imbere umuziki ndundi, naho ubundi ibintu by'amabifu n'ibindi si vyiza, nubwo tuzi ko Big FIZZO ari we mutama w'umuziki ndundi, nabo buzukuru biwe n'abafani b'umwuzukuru wiwe, tuzobe hamwe tureke ibintu by'amajambo, guterana amajambo, hama ukuri tushire ahabona. Ndashimye cyane, nkongera ndagushimira cyane na Ndaho TV, mubandanye mugira share, subscribe kuri channel. Wow, ciao ciao.